Hai guys, hari ini aku mau nunjukin London LOL sampai LOL-nya KW ya guys. Let's sadar. Nah, kalau mau video ini jangan lupa like, komen, dan subscribe guys. Ini dengan Lala. Jangan lupa subscribe ya channelnya dia ya guys. Dan jangan lupa subscribe channelnya aku, namanya Fadina Lovers. Oke, kalau aku Karisma Official. Like, komen, dan subscribe ya guys sama dia guys. Biar ngupload videonya cepet. Aja ada giveaway, ntar dulu ya guys. Kalau subscribernya dah 100 atau 1000 guys. Oke, yang ke satu kita mau nunjukin slam. Ini kita kamu ya. Oke, aku ada kiwi. Wah, ada sepatu. Ini aku udah belinya di orang mainan. Iya, di mall. Mainan. Kalau orang mainan yang ini guys. Kalau mau tadi, wow, kayaknya kalian dia ini harganya 425. 25.000. Ih, dingin dong. Oh, iya dingin. Kayak ini warna merah. Itu slime-nya itu kayak gitu. Sini ya guys. Oke, sini. Kayak gini nih guys. Ya, habis itu bisa ditarik nih. Bisa. Semangat dong, dingin banget tau. Bisa di namanya apa ya? Kayak gini guys deh. Oke, ini deh. Oke, yang kedua. Oke guys, ada slime yang ini. Ini aku itu harganya 100.000. Aku 50.000. Oh bener. Dibeli di mall. Kayak jelly tahu kata aku. Ada namanya apa ya? Kayak jelly. Ada kayak apa ya? Aku jelly drink. Oh, jelly. Itu warna. Kalau aku ini warna kuning. Panda. Ini kayak panda ini panda. Warna kuning. Iya, kayak mau tahu mau sama. Aku tuh mau yang beli itu yang warna kuning. Tapi nggak jadi guys. Bisa banget guys. Oke. Yang kedua, LOL. ada LOL. Ini kamu yang mana? Ini. Oke, aku warna pink, dia warna kuning. Ini LOL kan. Ini apa sih? Ini LOL. Ini harganya itu cuma 20.000. Enggak dapat mainan kayak gini guys. 20.000 dapat kayak gini. 10.000 bisa 20.000 nggak tahu guys. Wah, bagus nih. Ini apa sih? Aku nggak tahu. Dot. Dot. Pas ini makanya gimana guys? Nggak tahu malah. Cepet. Kayak gini. Nggak tahu guys. Nggak tahu. Ini gimana sih buka ini? Susah tahu ini. Kayak kita ayam kayak ini kita buka. Oke. Tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak dia guys. Dia warna pink. Aku warna merah. Dia warna kuning. Kayak kalau ini merah guys. Ini kuning. Udah buang. Aku lagi marah. Oke. Cukup video ini, jangan lupa like,